Пу ӧріністіг пайрам Хакасиядағы иң ӧткін паза хыйға ӱгренҷілеріне чыл сай иртче. Аннаңар правительствоның сыбызына сығып алар ӱчӱн аал-аймах паза городтарда хатығ таллағлар иртчелер. Иди алнындағы чылларда 200-300 чіли олғанға талант артчаң полза, амды кічіг чайаачыларның саны 450-ге чит парды. Минің сағызымда ол пістің пастағы андағ, ниме, вот мындағ, иртіпчебіс, мындағ, да, палаларды чыыпчабыс пеер. А олар хаҷан алчалар андағ сыйых губернаторның, за. Олар анаң ещё кӱстеніп ӱгренчелер, араласчалар аймах пасха мероприятиелерде, конкурстарда. А анаң же ол пістің мында 10 час, 14 часха частығ палалар. Анаң олар ӧсчелер, анаң пасха чирзер аралазып кӱстенчелер. А ол анаң мағат ниме, мин сағынчам, пістің палаларға кӱстенерге, чуртирға, кірерге чуртасха же. Республиканың ӱлгӱлері ӱгредігде, спортта паза халых чуртазында ӧткін араласчатхан кічіг чайаачыларға идӧк улуғ ойын программазын тимнеп пиргеннер. Хакас драма театрының артисттері ӱгренҷілерге «Щелкунчик» паза «Кӱскі ханны» нымахты турғыс пиргеннер. Пу ойын хайдағ даа тӧлге чағын, кізінің кӧңнін чахсы кӧдіріпче. Полған на чыл, наа чылға палаларның кӧңнілерін кӧдірчебіс. А позыстың андағ кӧңні полбаза, хайди піс аны кӧдіріп аларбыс. Аннаңар піс олғаннар чіли идӧк киртчебіс ӱлӱкӱнге, уғаа тың сахтапчабыс аны. Ол чарых ӱлӱкӱн, иң дее улуғ илбек пайрам пістің. Правительствозының сыбызында чыл сай соох апсахнаң хар хызыҷах олғаннарға сыйыхтар читірчелер. Анда кӧклелернең тадылығ сыйыхтар парлар. Хайзын кічіглер дее, улуғлар даа наа чылды читікпин сағыпчалар. Минің ады Денис, мин килгем Асхыстаң, мин пастағызын килгем ёлкаға. Піс килгебіс Асхыс аймағынаң. Мин тоғынчам Асхыстағы школа-интернатта. Мин анда социальный педагог полчам. Пӱӱн піс ёлкаға килгебіс. 10 пала ағылғам. Палалар маңат ӱгренчелер, паза олар кружоктарда чӧрчелер, пастағы орыннар алчалар. Андағ палаларны мин ағылғам. Наа чыл ӱлӱкӱннері соонаң пу чайаачы олғаннарны республика синіндегі олимпиадалар паза марығлар сағыпчалар. Аннаңар пӱӱнгі сыйыхтар оларға уламох пӧзік чидіглерге чидерге кӱс хос пиргеннер.